qui est descendu de la race humaine, mais il ne te trompera plus. Tu sauras désormais ce qu'il deviendra. Ô père infortuné, prépare pour accompagner les pas de ta vieillesse l'échafaud ineffaçable qui tranchera la tête d'un criminel précoce et la douleur qui te montrera le chemin qui conduit à la tombe. Ce soir les postaux de la lune, gamin d'or, sois plutôt princesse d'une tour, rêvant mélancolique à notre pauvre amour, ou soit le mousse blond qui veille la grande lune. Il descend vers le soir pour chanter sur le pont, parmi les matelots à genoux et nu-tête. Laver Maristella, chaque marin tient prête sa verge qui bondit dans sa main de fribon. Et c'est pourtant manché aux mousses d'aventure qu'ils bandent sous leur froc les matelots musclés. Mon amour, voleras-tu les clés qui m'ouvriront le ciel où tremble la mature, d'où tu sèmes royal les blancs enchantements. Ces neiges seront pages dans ma prison muette, l'épouvante, les morts, les fleurs de violette, la mort avec ses coques, ses fantômes d'amour, sur ses pieds de velours. La chanson qui traverse un monde ténébreux, c'est le cri d'un marlot porté par ta musique, c'est le chant d'un pendu raidi comme une trique, c'est l'appel enchanté d'un voleur amoureux, un dormeur de 16 ans appelle des bouées, que nul marin ne lance au dormeur affolé. Un enfant reste droit contre le mur collé, un autre dort bouclé dans ses jambes nouées. Ma cigarette aura roulé, c'est la terre qui s'est déplacée, nos deux bouches qui se sont collées, c'est du bonheur qu'on a volé, enfant perdu des horizons, au moins gelé de nos statues. La vie c'est bon, t'avais raison, soit t'es vivant, soit je te tue. Pour le mieux retrouver, j'en oubliais la chance pour le mieux caresser. J'ai pris feu, méfie-toi, il coule entre tes doigts les larmes de mes yeux, les corps sans tête, regrets à tue-tête, les chants ancestrales de nos vies en cavale.
Rafale, rafale, au mille métal, au mille coupoles, rafale la folle. Toi, une, toi, foule, toi, mille, toi, râle, rafale la soule, rafale la pâle, des brides de terre, des sols de table, un grand coup de pelle, un grand coup de balle, l'œuf neige, blanche rage, l'œuf neige, blanche de rage, slave. Slow, slow, slow. Selon moi, une sorte de liberté est perdue pour toujours ou pour longtemps. C'est la liberté qui vient de la capacité de posséder son propre élément. Le poisson possède le sien, de même que l'oiseau et que l'animal terrestre. Taureau est encore la forêt de Walden. Mais où est maintenant la forêt où l'être humain puisse prouver qu'il est possible de vivre en liberté, en dehors des formes figées de la société? Si je veux vivre libre, il faut pour l'instant que je le fasse à l'intérieur de ces formes. Le monde est donc plus fort que moi. À son pouvoir, je n'ai rien à opposer de moi-même. Mais d'un autre côté, c'est considérable. Car tant que je ne me laisse pas écraser par le nombre, je suis moi aussi une puissance. Et mon pouvoir est redoutable. Tant que je puis opposer la force de mes mots à celle du monde. Car celui qui construit les prisons s'exprime moins bien que celui qui bâtit la liberté. Mais ma puissance ne connaîtra plus de mort le jour où je n'aurai plus que mon silence pour défendre mon inviolabilité. Car aucune hache ne peut avoir de prise sur le silence vivant. Telle est ma seule consolation. Je sais que les rechutes dans le désespoir seront nombreuses et profondes. Mais le souvenir du miracle de la libération me porte comme une aile vers un but qui me donne le vertige. Une consolation qui soit plus qu'une consolation et plus grande qu'une philosophie. C'est-à-dire une raison de vivre. Si la nuit est pour vous ce temps de trêve et d'inconscience qui va du crépuscule du soir au crépuscule de l'aube, mais si elle cesse pour vous avec le jour, elle est ma conscience même et n'a pour moi pas de fin. Parce que je suis une femme condamnée à la plus humiliante infirmité, qui n'est pas celle du corps mais celle de l'âme, condamnée à vivre l'envers de toute spiritualité. Et il me faut pour subsister glaner dans les ténèbres les déchets que rejette l'esprit, porter éternellement le deuil de la pensée. Si je vous parle, ce n'est pas depuis une conscience lumineuse.
éteindre avec le jour. Elle est ma conscience même et n'a pour moi pas de fin. Parce que je suis une femme, condamnée à la plus humiliante infirmité, qui n'est pas celle du corps mais celle de l'âme, condamnée à vivre l'envers de toute spiritualité. Et il me faut pour subsister, glaner dans les ténèbres, les déchets que rejette l'esprit, porter éternellement le deuil de la pensée. Si je vous parle, ce n'est pas depuis une conscience lumineuse, mais depuis cette région de l'âme, tissée de nuit et d'épouvante, où la pensée n'est plus la marque d'une richesse intérieure ou d'une supériorité morale, mais la trace humiliée d'une misère spirituelle si grande qu'elle fut toujours occultée. Misère d'autant plus grande qu'elle ne sait pas son nom et qu'elle est faite précisément de l'ignorance de sa propre malédiction. J'écris d'un lieu désertique où la pensée n'a jamais soufflé, où elle ne soufflera jamais. Faite pour la nuit, je ne découvrirai aucune étoile, aucun monde inconnu. Je ne conquerrai aucun sommet, ne créerai aucun langage, car tout ce qui m'appartient est mort, et mon royaume, désert comme le plaisir n'est que néant, chassé du paradis spirituel, exilé de la beauté, celle-ci ne pouvant être que morale, vers des contrées toujours plus sombres et plus dénuées d'âme, vouées à de honteuses ténèbres, quand l'homme le plus misérable, le plus privé de conscience, peut encore se nourrir de chimères et de rêves. Il me faut poursuivre sans aucun espoir de l'interrompre jamais, ni l'éternel. Destiné à n'éprouver la beauté que comme un manque, à ne me savoir d'âme qu'en la profanant, comme ces prostituées, si pauvres qu'elles sont condamnées à mentir éternellement aux hommes, leur âme sous forme d'une symbolique obole. Comme ces prostituées, si perdues qu'elles ne peuvent aspirer qu'à se vendre, il me faut demeurer au seuil de la beauté, comme aux marches d'une cathédrale admirable, dont les vitraux éblouissants, pour mes yeux seuls, demeureraient opaques. Car la beauté m'a condamné sans appel. Chartres, Amiens n'ont pas été bâtis pour moi. L'ange du portail de Reims ne sourit pas pour moi. Je peux les regarder et dire combien je les admire. Mon admiration même est un non-sens et une profanation. Et je pourrais passer ma vie entière au pied de Notre-Dame de Chartres sans m'en approcher davantage, sans qu'elle reste devant moi autre chose que la masse vertigineuse de mon impuissance. Car si rien en apparence ne m'empêche d'en approcher, comme ces pelouses interdites qui ne sont gardées que par des fleurs, c'est la beauté même de l'art qui m'en interdit l'accès. Terrassé par la splendeur des vitraux, refoulé par la magnificence de l'orgue, je ne puis devant elle que m'effacer, que reculer jusqu'au point le plus humilié de moi-même. La beauté est mon calvaire, toute beauté me plonge au sein du désespoir, en me rappelant que j'en suis banni, et en me renvoyant à ma propre nuit intérieure. Chaque nouveau chant, chaque nouvelle partition de lumière renouvelant sous une forme chaque fois plus éclatante et plus irrévocable, l'anathème m'interdisant d'en approcher. C'est rien en apparence ne me distingue des vôtres, rien, ni la splendeur du verbe, ni la hauteur de la pensée, ne pourra faire que celle-ci étale autre chose que ma pauvreté spirituelle. Si dans cette race misérable, et comme en deuil d'elle-même, se reconnaît le style de vos chants les plus lumineux et de vos pensées les plus pures, c'est que ces phrases maudite, d'un bout à l'autre, obscurcies par mon âme, ce sont les vôtres, reprises et miraculeusement retournées sur elles-mêmes. Car ce chant ne représente pas une victoire spirituelle de la femme, ni même la fin de sa malédiction, mais sa confirmation éternelle. S'il possède une vertu, ce n'est que parce qu'il la condamne et lui enlève tout espoir. Comme le cœur même de la beauté, comment supporterais-je, après l'avoir approché de si près, d'accepter de la perdre ou de la profaner?
ne pouvant surmonter, supporter de vivre en dehors de la beauté, mais ne pouvant m'en approcher sans la profaner davantage, je m'efforcerai de faire de cette malédiction même une beauté. Je m'efforcerai de rendre cette malédiction si profonde et si sombre qu'elle en soit belle, ne pouvant utiliser la pensée pour m'élever et pour me sauver, je l'utiliserai pour me perdre et pour me maudire, ne pouvant appréhender du chant que le grave, de la magnificence que l'obscur, ne possédant pas le droit moral de me servir du langage pour accéder à la lumière. Toute utilisation lumineuse du langage par une femme étant en elle-même sacrilège, et je l'utiliserai pour faire briller les ténèbres, mais à n'importe quel prix, je rejoindrai la beauté, ne pouvant vivre qu'en renonçant la beauté. Je ne vivrai donc pas pour la beauté, je mourrai donc pour elle, pour que ma vie, arrachée à la mort au prix de ma vie elle-même, de l'unique façon qui m'est permise, lui soit pourtant dédiée. Marchant sur son fil, Charlie disait l'albatros, il est mort à marcher sur la terre. Mais c'est pas fini, on va continuer à voler dans les airs. Et les supermarchés, pour nous donner l'air de ne pas rien faire, et pour manger, on va s'aimer encore. Là, pendant des années, moi j'étais là, moi, monsieur. Et puis il y avait Ginette, qui va de son guinguette. Toujours un verre d'avance. Des fois qu'on ferme la dernière porte, c'est pour rêver faire la fête. Il y a les musiciens sur les tréteaux. Tôt ou tard, ça va s'écouler, mais leur histoire. Leur histoire, on s'en fout. On s'en fout. Faux. Et à Ginette, qui continue à tourner. Allez, Ginette. Allez, Ginette, c'est nous.
et c'est tout.